Añára asé hoódde, ayat ibá mansukh no. Mansukh no óile dilor hotá Allaye sual goribo, hísab goribo. Hoódde dilor hotá tin barat. Ek barat, añáttu dilor modde ekkán burai ham goríbolla mon táikke. Añáttu, añáttu gom táikke buli no hoiba, misal didde añí. Añáttu fisari no goijjó. Dóro, honó uggwá maincóttu dilor modde táikke de ekkán bura ham goríbolla, ham yían no goré. Kiyólla no goré de? Zodi Allalla no goré de óile manúic íbare Allaye suaf dibo. Kiyólla Allaré dhore no goré de hétalla. Lekin bura ham yíanor dam fori giyé de óile, dóro, añáttu uggwá cúna, uggwá cúna sur goríbolla arzu laiggíl, dile dile goijjílam, ekzone aní ek fakir diyé gunári. Añáttu ar cúna sur gorá forer né. Tóile ehón eri di félaiye de sura ham, eri di félaiye de bura ham yían. Allalla no, ende eri di félaiye de óile suaf nái, guná yó nái. Lekin eri di félaiye de no fariyóre eri di félaiye de óile ká, hoódde yíanor ulda guná asé. Hétolla Rosul sallallahu alaihi wasallam hadisot hoódde, "إذا التقى المسلم بسيفيهما", hoódde musolman musolman toral dile, haçahaçi dile, katil ódde moktul dunúzon jahannamot. Sahaba ókkole hoódde, "Ya Rasulallah, katil ókkole jahannamot de manúic uggwá haçte de hétolla, moktul ká jahannamot?" Hoódde, "Íte yó mone goijjíl uggwáre haçibálla. Haçi no fare de, horai no fare de." Tóile dilot táikke de cíciyar loi hísab óiye náki hísab no? Hísab óiye. Sahaba ókkole Rosul sallallahu alaihi wasallam Biyaram, añárar bútore hodún cabab fa za de, hondilla cabab. Eddin cabab ibá bori besitó, eddin ibáye córab háito, eddin ibáye filim besitó, beci duniyar bazi bekkún goittó. Ehón Allaye hedayet goijjé, hoicca fua ibáye ar córab no há, bori yó beggún eri di félaiye. Bel zeddé niki bori hoir, muhaddarator hoir, uggwá manúic, manúic ibáye boyan gorédde. Ar hodún fuañijja óleyo gobá der. Hoódde aññí age endilla endirucín maittam de, ajib endirucín maittam. Hondilla goittám, hoódde eddin añáttu gá óiye, gá óiye re oñlor mazé zeddé niki fúñc uggwá fúttir baade lou neeler, hoódde sibiyaré oñlottú lou neelai, lou hín eddurót rakí diyé aññí, saibálla. Masí uggwá uri aiyóre, lou hín háiyóre, masí moriyóre fori giyé. Lou hín bic ói giyé de, sumú ói giyé de, endirucín maitte maitte. Masí zeddé niki mori giyé, añár foran uore añáttu dhora giyé. Aññí hondilla hálot foóñssi de. Ki endirucín maitte maitte durot ói giyé goi. Eén hoi al muhim. Cabab hodún fa za de, eddin burai tákkil, hodorilla tákkil, ehón gom ói giyé. Gom ói zailé manúic ibáye ki goré? Hoódde aññí ar no sailam filim, córab hín ar no háilam. Eén hoi alok ói zagói, ítarattú dur ói zagói. Yián eddilla mikká faida yó, lakin eddilla mikká nuksani yó. Nuksani gán boro beci. Faida de ki, zeddé niki bori biyarittú, córab biyarittú aññí dur ói giyói, alhamdulillah, añár iman gán baiccí. Nuksani bec de honnán, aññí yó dur ói zailé, uti yó dur ói zailé, uti yó dur ói zailé goi. Ziíne niki age batilor mazé sáñt ditam, ehón añáre Allaye hedayot goijjé, hedayot óiyaré faida ki goijjé, añáttu dine faida ki faiyé? Biyari hítare no dóri ká, musoriyaré no dóri ká. Zeén jahiliyotor mazé aññí córabir mazé beça tákkilam, hókkor mazé aññí norom óiyaré undur boni boi tákim niki? Hétolla Hozorot Abu Bokkore uggwá hotá hoil de hondilla, "أجبار في الجاهلية خوار في الإسلام." Hoódde jahiliyot zobanar mazé zollad, din aniyaré, iman aniyaré, hedayot aniyaré be norom ebbe aññí no fari de hendilla, no hendilla honodin no fari. Hétolla Hozorot Yusuf alaihissalam ekkán hotá hoór, Kuranor mazé Allaye nokol goijjé, ajib hotá. Hono Yusuf alaihissalame fórafit tákkil de no, no, wallah, Yusuf fórafit no táke. Walakin toó hoódde Yusufe, zeéñtte niki maiyafuain hodún Yusufor fisali goijjé, Yusufe Allaré hoódde, "وإلا تصرف عني كيدهن أصب إليهن وأكن من الجاهلين." Ó Allah, e maiyafuain añáttu dure gorí no félodde óile, añáttu ikká saá zaibó, añí jahil ói zaiyum. Maiyafuain añáttu dure gorí félo en hoiyé, añáre maiyafuain dure gorí félo en no. Yá, yá, añára córabittú dure ói zaigói, córabittú añárattú dure gorí no félai. Toi faida ki? Faida óiye de añí dure ói zaileyó, córabittú táile aró hozzon hóraf gorí félaibo. Bále, ene ekkán kissá ek zagar hon fara tara no hoi, hoijja no fai. Ekzone dhoóñr giddá uggúa loi duñri duñri aiyér. Fúañti sair zon ainné manúic uggwáre maribálla. Jomhur, iín duñrede manúic ettú duñre saibálla. Bol kéla de tuáñra dekó de né, bol kéla de maincé saitó aiyé. Duñri duñri no sa, bol kéla de tíyai tíyai sa de. Lakin hoijjar jomhur duñri duñri sa. Ajib hoijjar jomhur. Duñre fúañti fúañti saibálla. Jomhur iín duñri duñri aiyér de háli gái diyaré, no talore. Sair zon fúañti ane dhoóñr gas loiyaré, mari félaiyum, kuri félaiyum, to aiyé de dhoóñr gail diyaré. Íte tiyari. Ele ni odassé, hoódde maribar age to añáttu ekkán hotá fúnai. Baade maris. Hoódde toggúre hoó. Mari félaiyum, kuri félaiyum, dhoóñr gail di hoódde. Toggúre hoó tor hotá yián. Aijja tor moot. Hoódde añáre maitto kiyólla aiyé de, sair zon loiyaré edún jomhur kiyólla aiccó de? Hoódde tui añár báiyolla burai kiyólla goijjós? Hétolla. Úte juab de, toré loi goijjílam de yá kene? Tor loi gorí faijjí, tor báiyolla kiyá gorí no faittam? Gas sas eriyaré cúndor gorí zudai gorí de. Faya subhanallah, izzot hár óiye, beizzot hár óiye. Fa insán daiman maincór báfi saá foré. Burai nizottú zodi dur ói giyé goi, gas loi maitto aiccé de hórafottú dur ói giyé. Walakin hórafi fare dur no goré de, hétolla buli aiyé tar góror mazé taré foóila tar loi goijjíl yá tar báiyain dile goré. Foóila taré hábail bori filim taré deháil, baade yá guccú tiyaré dehár. Farilla tiyaré dehár. Hétolla manhaj óiye de, zeéñtte tuáñr Allaye toufik diye hedayot goijjó, wajib tuáñr uore diyan óiye, maincór uore ekkán óile tuáñr uore diyan. E hórafi itaré iñótte aci di no faribá. Hítattú gom ói zaga foribó, ar yiántu lori zaga foribó. Diyan to honó. Hétolla Yusuf alaihissalam hoódde, "Ó Allah, maiyafuain iín dure gorí féla añáttu." Hétolla ahyanan insane góror mazé fidiu sar, filim sar, beggún sar. Baz ahyanan dile norom ói zagói, Allar ikká aiyé, touba gorí féla, ar filim iín no sailam. Te duci ba táigiyoi, telifizon ibá yó táigiyoi, hodin táiba tui no saiyóre. Hodin bade amottú mone hoó. Kiyólla íte yó asé de hétolla. Lakin gujja bajja báñgi féla zagói, muúntu zai mone hoilé yó ar nái. Yián óilde muhim, boro kaida. الذين أحسنوا بالحسنى، husna kúla. للذين أحسنوا، bála ham goijjé, ki dara ki dibo? الحسنى، jonnot dibo. وزيادة، jonnotor niyamotor uore arekkán ziyada. Kiyán? Allah tabaraka wa taala sai faran házir nabi. Ya Allah, Allaré sai faille hondilla kúci laibo Allah. Tóile Allah, لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. Tuñí ziyán laf goijjó yián tuáñr laf, tuáñr gunári goijjó yián tuáñr uore. En hoilé hodún maincé hoó de, tóile ar ek zagar mazé hoó de Allaye, وليحملن أثقالهم وأثقالا مع أثقالهم. Hoó de Allah tabaraka wa taala ye hítarar fuza tarar fiçor uore tuli dibo. Ar ki dibo? Ar hodún maincé bura ham gorí giyé tarar hotá loi, ar hodún maincé cóitani gorí giyé tarar dahá loi, hítarar guná yó hítarar fiçor uore tuli dibo. Ehón sába goittó, وعليها ما اكتسبت. Añí za goijjí yián añí. Tóile ar zubon loi aile hono dohól nai. Tóile ar hodún fuza gar uore de. Aró hoó arek zagat Allaye, ولا تزر وازرة وزر أخرى. Ekzonor guná ar zonor uore Allaye tuli no dibo. Tóile ehón kengori zoma goijjó? Aró zagat hoó de Allaye, Arek zagat hoó de Allaye, فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان. La insánore sual goribo Allaye, wala jinnatore sual goribo tuáñr guná. Tuáñr guná tuáñr. Ítarar hotá Allah tabaraka wa taala tarare sual no goribo Allaye. فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان. Tuáñra sual no goribo. Arek zagat hoó de Allaye, فوربك لنسألنهم أجمعين.